Hana geujak jalan gubernur, geumpanyang bupati sagai, meusti lagèe-lagèe nyan, geumpanyang akbar. Nyan pasti na lah. Mualem lagèe nyoe ka. Hantom kujak nyang boh geumpanyang PA, boh geumpanyang beurangkapeue mantong geumpanyang ilôn hana galak aku na. Teukecuali pakai mantong lôn. Meunyoe pakai mantong lôn ibayeue sewa, nyan kubayeue ureueng kuba. Meujok péng beurangkapeue ijok han kujak. Nah, hana buet ku rumoh. Nyan ku nonton bak-bak nyoe mantong, bak-bak TikTok, bak YouTube. Nah, meunan. Hantom kujak lôn. Bak meururot na hana galak aku. Meunyoe pakai mantong lôn ya. Nyang kai bayeue sewa kujak, dak awai keu nyan tu. Nyang keuban-ban, nyang keuban-ban ureueng piléh. Kiban? Kiban peugah? Mat Raja, Mat Raja bak moto droe keuh na iboh stiker. Hana, sabab nyoe boh bak moto lôn bayeue. Oh. Ah, meunan. Awai watèe moto panteur keu nyan jiboh bayeue. Boleh, boleh, sihat, sihat, sihat. Kiban? Kupon, kupon. Sihat, sihat ngon kupon beuh. Kupon. Lanjut, lanjut. Soe bahaya, nyoe deungoe mandum. Soe bahaya tali utang ngon Wahabi, kupon. Soe bahaya tali buta ngon Wahabi. Ngon Wahabi. Pandai ureueng lôn. Pandai ureueng WA lôn saboh. Bèk bahaya tali buta. Leubeh bahaya? Saleb buta. Leubeh bahaya saleb buta. Bahaya jih sidroe. Wahabi. Sibak Wahabi berbeda dengan Ahlussunnah wal Jamaah, leubeh le pada furu'-furu' fikah, Walid. Leubeh le pada persoalan-persoalan furu' fikah, khusus di masalah-masalah sunat. Cuman na cit bacut yang menyangkut kadang-kadang yang menyimpang masalah akidah. Tapi 'oh takalon leubeh bahaya saleb buta, memang beutôi-beutôi di saleb buta nyoe persoalan akidah jih yang memang hana tarik undur lagi. Hana fleksibel, memang mengarah kepada yang berat that keliru. Jadi, saleb buta nyoe memang han jiteurimong perbedaan jih. Karena nyan persoalan itikeuet nyoe saleb buta, kon persoalan furu'iyah. Kon persoalan furu'iyah fikah, ha? Maka jih leubeh bahaya saleb buta ketimbang Wahabi meunyoe dalam pemahaman lôn. Meunan, Walid? Ya. Ma Wahabi bak masalah tauhid uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat? Meunyoe persoalan rububiyah nyan mantong jeuet takomunikasi, mantong jeuet nyan kalon. Mantong na tarik undur. Pertama, yang kedua, ada kalon kadang-kadang na cit golongan Wahabi yang pemahaman jih hana saban, Walid. Na yang menganggap droe Wahabi hanya pada persoalan furu'iyah ibadat, tapi persoalan tauhid jih kadang-kadang agak na yang saban. Tapi meunyoe saleb buta, cit memang semata-mata persoalan akidah jih yang memang betul-betul berbeda ngon Ahlussunnah. Berarti neukalon kiri kanan ku pun kan pun akidah yang, akidah yang meukat melenceng, ubé na persoalan furu' nyan cit hana lé jua. Mita buka tanya bu secara terbuka, secara apa nak kan, secara lebar kiban ku pun. Tabuka ke ni? Bahaya, Walid. Bahaya jih meunoe, lôn kalon kan. Termasuk dalam nyoe kisi-kisi lah, kisi-kisi bacut dua nyoe. Lôn ka utu. Termasuk dalam hal politik, dalam pilkada, dalam hal pilkada, ya, dalam hal pilkada Aceh nyoe na arah keunan, Walid. Dalam pilkada Aceh, na tulak-tulak tarik dukungan menyangkut dengan paham-paham yang agak berbeda lah dengan Ahlussunnah wal Jamaah. Sehingga na tamong kalon, na tamong golongan yang berbeda ngon Ahlussunnah wal Jamaah yang ikut gabung dengan kekuasaan, dengan politik, sehingga kalau memang ternyata nyan berhasil, nyoe akan sangat berbahaya apa nakheun, Ahlussunnah wal Jamaah di Aceh tadi. Tinggai tu Ahlussunnah wal Jamaah di Aceh, anda kalon garis pertahanan jih yang pertama dayah, yang kedua MPU. Tapi apabila golongan nyan bisa tamong bergabung dan terempat menang, nyoe sangat-sangat mungkin akan dikuasai MPU. Ya, nyan akan bahaya. Tapi nyan meunyoe tabuka nyan teuk akan terjadi gura, Walid, di lapangan noh. Nyan hana tabuka, Walid. Ka keuh taiem-iem mantong, beda buka. Ureuëng tersesatkan dalam keadaan nyang lagée. Payah tabuka dalam room terbatas, Walid. Tabuka nyang beunangkeun memang nyang bisa memahami mantong. Kalaupun terjadi perdebatan, perdebatan jih hana sampai munculkan kebencian. Tetapi meunyoe tabuka terlalu luas dalam persoalan nyoe, nyoe kon persoalan kebencian, akan menjadi fitnah yang akan lebih rayeuk. Sehingga tujuan untuk ta-backup ubek terjadi nyan, malah akan terjadi kehancuran yang lebih rayeuk, Walid. Khusus jih persoalan bah agama. Tapi Teungku Pon yo deh cit na. Surya na terbaca ya. Aku Teungku Pon yo deh cit na, Walid, na geron peugah ha, nyan tabok kan lam padub uroe nyan payah tabahai cit, Walid, na. Ah, nyoe meunan peugah kah? Nyoe maaf bacut, nyoe kon berarti lôn jih nyan kan. Ilôn kebetulan meunyoe inoe dianggap teungku modern, sehingga teungku nyang gabung dumpeue, dalam TikTok lôn bergabung, lam Facebook, di dalam bah teungku na, dalam bah pemerintah na. Lôn kebetulan dinoe, Walid, posisi sebagai anggota MPU di Kabupaten, Walid. Ya. Sehingga kamoe di MPU sendiri kamoe membahas bah nyan memang sangat-sangat terbatas. Sehingga komunikasi nyoe hana teubahas teubi anggota MPU, tapi peucit mencobalah takalon toh ngon toh nyang hanjeuet keu ngon. Kemudian meunyoe nyoe tapeugah kiban efek. Memang berat untuk tapeugah di depan publik, Walid. Jangankan tingkat-tingkat geutanyoe, tingkat Abu Tumin mantong alai pupui kheun kah? Berarti meurajalela aju, Walid, na geron peugah, tapi peue taiem droe tanyoe. Pokok jih teungoh-teungoh meunyoe jeuet-jeuet peugah kan peugah bak lôn, untuk lôn dalam rumoh perdamaian sesuai nyang kreueh treuk nyang ka urusan lôn aju. Nyang meunan Teungku Pon. Hana taiem Kompas, cuman pola jih, oh. Pola kiban cara taantisipasi, kiban pola nyang jeuet tapeulaku, nyoe sesuai lagée geupeugah lé Abu Hurairah. Ubena peunangeut ileumèe nyang na bak lôn, siteungoh ka lôn abéh peugah lôn pada umat lôn, pada masyarakat, siteungoh teuk meunyoe lôn peugah putôh takue lôn, geupeugah nyan keuh. Peugah lé Abu Hurairah. Maka jih untuk tapeugah habéh di hadapan publik nyoe bahaya. Tapi kiban cit cara tapeugah, mitalah celah, mitalah peluang-peluang. Meunyoe tapeugah, maka jih termasuk kadang-kadang teungku-teungku nyang berpaham Ahlussunnah wal Jamaah peureulée tamong, peureulée tamong dalam sistem politik, peureulée tamong dalam sistem kekuasaan. Keupeue? Nyoe, nyan pola untuk taantisipasi hal-hal nyang hana tainginkan terjadi di Aceh, apalagi yang menyimpang daripada Ahlussunnah wal Jamaah. Berarti nyang pat peugah lé tadi kan, adak jeuet semua pihak memahami diri. Memaham diri. Menahan diri. Menahan diri. Berarti yue sabarlah. Ya, nyan termasuk salah saboh pola, menahan diri nyan termasuk pola. Karena ketika tanyoe bisa bertahan, tapeutun tabah siat, walaupun ka teupeue nyan teumalau, mudah-mudahan tateumeung pola kiban cara tahadapi nyoe. Raja. Tapi meunyoe hana tatem tamong. Meunyoe hana tatem tamong dalam masalah nyan, kemudian tanyoe taabaikan masalah nyan, nyoe semakin rayeuk, nyoe semakin rayeuk, semakin rayeuk. Era ko gram ko di lah. Ko pun. Kaideng dalam posisi gram ko ni kira aju tadi. Karena meunoe dia paham utuh nah tanya. Ya, ya, betul, betul. Ku Andi ka geulakée apa ya? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Walid yang meutuah, bahagia atau Betat na tu. Kalau mau ke lom dah urang na. Okey. Okey, Walid, lanjut, Walid. Aduh. Nyoe sesuatu yang amat berbahaya, Walid. Dan bisa terjadi pertumpahan darah, kan. Jadi, tanyan, tasaba, beusering tabaca lé-lé seumayang wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Beugeupeuhindar lé Allah Taala dari mara-mara bahaya nyoe. Tanyoe teumakot memang. Taiem salah, hana taiem leubeh salah. Tapi nyang keu nyoe memang watée geutanyoe tasaba, tameulakée bak Allah, geupeudeuh bak mata umat nyoe, "Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah." Lôn lam dua uroe nyoe peumikiran masalah nyan, Walid. Nyan, nyan. Peumikiran masalah nyan. Nah, jadi hana nyang keumeunan cara oleh hana kuteumé peugah ata nyan. Maka bersabar, tateun droe teuh nyang bisa tapeugah, tapeugah nyang meunan sagai. Balum. Cut Teungku Andi Walid kan. Maka jih pernah lôn sampaikan bak Walid nyan salah kan, walaupun nyan hana menjadi pembahasan ataupun topik nyang jih kan. Dan inoe dalam kampanye. Tailak, tailak, Teungku. Ka beutôi, ka beutôi. Nyoe keuneuk peugah kisi-kisi cit, Walid. Kisi, ya, beutôi, beutôi. Kisi-kisi keuneuk peugah. Maka jih pernah lôn sampaikan pada salah saboh calon bupati di Aceh Jaya, lôn sampaikan apabila droen meunang nyoe usahakan saran kamoe daripada teungku-teungku meunyoe jeuet, antara geuchik dan teungku sagoe gampông nyoe dua-dua jih SK bupati. Keupeue peureulée dua-dua SK bupati? Supaya tingkat jih setara. Karena ôn takalon leubeh le kadang-kadang semua permasalahan ditampung oleh geuchik, dikelola oleh geuchik di gampông, termasuk persoalan agama. Sehingga apabila geuchik di gampông nyang kureueng mengerti persoalan agama, di geuchik hai teumpat pilah mandum nyang berlambang agama, agama. Padahai kadang-kadang peureulée cit takalon tasaring, na hal-hal dalam agama nyang meuteumalaw. Ya, jadi ketika geuchik geucok keuwenangan bandum nyoe kan hai taring. Maka jih harapan jih dari lôn tuan, paling kurang kalau bisa lah, kalau bisa Aceh Jaya kita jadikan pilot project, teungku sagoe gampông SK bupati, bék SK geuchik. Dan teungku sagoe gampông beutôi-beutôi teungku nyang lulusan dayah, nyang mengerti tentang paham Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi walaupun nyan treb, tapi mudah-mudahan nyan upaya, Walid, upaya untuk tahindari, ya, upaya bék meuaduk bandum. Meunan bacut, Walid. Tapeugah salah, han tapeugah. Teungab dengan doa bah nyan, Walid, ya. Deungoe dengan doa bah nyan. Ilôn kan gandeng, gandeng, gandeng peugah haba, ma bék kupeugah watée beuh. Dipeugah lé awak nyan kupeugah ilôn neukira aju, rab ben, rab jih. Nah. Beureutoh, Teungku Andi. Beureutoh memang. Ya. Ya, keu nyan nyang peugah, menahan diri lah. Ya. Sabar. Kemudian na saboh peuluang teuk, Walid, Teungku Andi kan? Dalam forum rakor dengan Ketua MPU Aceh, dengan Abi Faisal, pernah lôn sampaikan, kalau bisa menyangkut dengan kanun pelaksanaan syariat Islam di Aceh agak peureulée ditamah dan diubah bacut. Dan ka geuakui lé gobnyan nyang bahwa dalam kanun pelaksanaan syariat Islam di Aceh hanya tertuang bahwa pelaksanaan syariat Islam di Aceh harus berdasarkan Ahlussunnah wal Jamaah. Yang menjadi masalah na bacut teuk, Walid. Jadi sesuai saran dari gurée lôn tuan Abu Tu, kalau bisa harus tausahakan Aceh bék hanya Ahlussunnah wal Jamaah, tetapi peucit langsung beumeuikat Aceh dalam hal pelaksanaan syariat Islam, Ahlussunnah wal Jamaah bermazhab Syafi'i, kemudian tauhid jih bermazhab, apa kan? Tu Maturidi ka tuwoe. Jadi langsung beumeuikat. Asy'ari dan Maturidi. Oh ya, Asy'ari dan Maturidi. Di luwa nyan, keupeue? Untuk taantisipasi. Karena rakyat nyan taakui, walaupun paham Maliki beutôi, paham Hambali beutôi, tapi untuk memahami secara utuh nyan belum bisa. Jangankan tapahami mazhab Hanafi, Maliki, Hambali, ata Syafi'i sendiri dalam utuh. Jadi, tausahakan, tanyoe dalam persoalan fikah hanya satu, yaitu mazhab Syafi'i, dalam persoalan tauhid, Asy'ari dan Maturidi. Di luwa nyan kon hana teurimong, bék berkembang di Aceh. Keupeue? Untuk menjaga kesatuan dalam hal persoalan tauhid dan persoalan fikah di Aceh. Meunan boleh saran tadi. Dan ka geuteurimong lé Abi Faisal bahwa nyan akan coba kita usahakan dan sampaikan kepada pemerintah, mudah-mudahan nyan geuteurimong. Ya, ya, cocok, ya, cocok. Kan nyan salah jih. Lôn seubeunarnya kan, meunyoe ureueng nyoe dari awai-awai sering lôn peugah kan di Aceh nyoe Islam Ahlussunnah wal Jamaah, mazhab Syafi'i, akidah Imam Asy'ari dan Maturidi. Tapi lôn peugah. Sabe kon dari awai nyang peugah peunakheun dari awai-awai ka tapeugah, pakon di teungoh-teungoh keuadaan ureueng geutanyoe uroe nyoe ipeugah meunoe di Aceh nyoe cit ka Islam hana payah peugah-peugah lé. Nyan watèe ipeugah cit ka Islam hana payah peugah-peugah lé, nyan berarti punya misi untuk menghilangkan Islam di bumi Aceh. Tidak mengerti Islam yang utuh oleh, tidak mengerti Islam utuh, kiban maksud Islam, kan? Sehingga ketika berbicara Islam, simbolnya yang dianggap Islam. Hana payah tapeugah dari Islam, peue makna? Payah na dari Islam na di Aceh. Hah? Nyan ata nyan terdoktrin uroe nyoe. Iya, iya, iya. Cuma meunoe geutanyoe, sang-sang ureueng nyoe kan. Hah? Bacut tu, bacut tu. Ya. Karena nyoe kesempatan, lagèe mah, apa nak lôn sampaikan, lagèe bentuk kiban peugah curhat lah kan. Watèe lôn mantong menjabat sebagai dewan, nyoe Allahummaghfirlahu, Allah yarham, pernah langsung sampaikan, gata nyak ka taduek sebagai anggota dewan di kabupaten, nyoe pemikiran dayah tamè nak, tamè, tamè. Coba sampaikan pemikiran tanyoe supaya Aceh nyoe beutôi-beutôi bermazhab Syafi'i dan dalam persoalan tauhid bermazhab Asy'ari dan Maturidi. Jadi, tausahakan Aceh nyoe beuhanya satu mazhab. Bukan berarti tanyoe hana tatu mazhab laén, tapi salah laén kon, keupeue, demi untuk keutuhan Aceh dalam hal syariat Islam. Jadi, ternyata ya, kapasitas Walid, kapasitas tanyoe leumoh kan. Ternyata hana mampu lom tanyoe. Nyoe keuh dasar nyoe keuh geuphon. Pakon tanyoe terus sabe-sabe tapeugah bah politik. Kadang-kadang bahasa takot-kot, ka meunan. Bang Gondi lé, Bang Gondi lé bacut. Nyoe, nyoe, nyoe. Ya, pencerahan masalah nyoe penting that, Walid. Pencerahan mengenai betapa pentingnya berpolitik nyoe dan betapa pentingnya ureueng-ureueng nyang faham tentang agama nyoe masuk ke dalam politik. Nyoe keuh watèe-watèe lagèe nyoe, watèe lagèe nyoe, soe peugah haba inan. Ya, ban hana ureueng nyang tem meuhabéh meudong inan. Masalah nyan, pakon hai tem meudong? Karena tidak faham betapa pentingnya nyan tapeukanun dan menjadi regenerasi kepada aneuk-aneuk tanyoe ke depan. Ha, nyan cukup mudah untuk diputarbalikkan oleh mereka-mereka itu yang berpaham Wahabi, yang cukup mudah untuk dibalikkan nyan. Nyan. Nyan, maka politik uroe nyoe, nyoe ka tapeugah leubeh-leubeh ka toe-toe. Meuseu meunoe Bang Munawir kan? Munawir kan? 01, 02 nyoe hana masalah. Ka lheueh. Ya teuh nyan nyang leubeh rayeuk masalah uroe nyoe berkenaan dengan akidah. Maka nyang uroe nyoe debat uroe nyoe wali 01 nyan terlalu zaif. Uroe nyoe wali 02 terlalu kekanak-kanakan. Walaupun ureueng nyoe hana habéh tabuka, tapi nyoe menjelang akhé-akhé nyoe pih tatran babeh. Hanjeuet lé tapeuhah, kan? Nyoe mohon ureueng-ureueng nyang, ha, kan? Na nyoe, Walid, berita baru, Walid, mengenai hal nyoe na. Jadi kan, peugah lé Prabowo, ubena aparatur sipil, beukeue nyan tentara, polisi ataupun ureueng-ureueng dalam kanto nyan diwajibkan nyoe Ahlussunnah wal Jamaah, han dibi Wahabi. Nyan na lôn kalon berita, ma peue valid peue han, hana lôn teupeue. Ka dipeugah aturan lagèe nyan, han dibi Wahabi. Ya, meunoe amphon kan, yang maksud tanyoe ahli sunnah wal jamaah tertera. Tapi disebutkan inan, apa maksud ahli sunnah wal jamaah? Artinya, berpaham Asy'ariyah dan Maturidiyah dalam ilmu tauhid dan khususnya fiqah Imam Syafi'i dan masalah tasawuf adalah Imam Ghazali atau Syekh Junaid Al-Baghdadi. Titik, hana koma. Teuingat lôn almarhum ayah, almarhum Tu Blang Blah deh peugah titik hana lé koma nyan. Nya meunan. Sabab pakon? Untuk menyamakan persepsi ureueng Aceh bèk gabuek gara-gara nyoe dari tahun ke tahun, dari zaman ke zaman. Sehingga meunyoe gabuek masyarakat masalah nyoe, pembangunan tidak akan lancar. Ya, tanyoe gaduh gonto-gontokan nyoe, abéh baterai-baterai, abéh seumangat-seumangat teungoh tanyan. Nyan ban. Jih mesti ada geunaréh sebagaimana Brunei Darussalam, uroe nyoe nyan garéh nyan. Ha, nyan Brunei Darussalam kali sukses nyan. Nyan ban. Ini yang ingin geutanyoe sampaikan kepada dewan-dewan geutanyoe dan siapapun yang menang, 01, 02, nyan ata nyan mesti diterapkan ata nyan. Karena apa? Kan kekhawatiran ulama geutanyoe uroe nyoe mandum ata nyan kekhawatiran geuh. Nyan, ban, bèk sampoe sepeninggalan mereka itu untuk aneuk, apa kheun, aneuk bangsa geujeuet keu Wahabi. Nah, nyan kan nyan. Kiban? Nyan meunyoe nyan ka teujadi, nyan ka wajéb tamuprang. Ka tamuprang nyan. Nyan meunyoe nyan teujadi, ka tamuprang. Tamuprang. Nyan, ban. Enggak masalah siapa pun yang menang, 01 atau 02. Yang penting ata nyan beudikanuskan. Ha, itu harus diamandemen, harus menjadi kesepakatan bersama. Ahli Sunnah wal Jamaah bèk garéh mereng tu. Mazhab yang empat nyan han keumah. Nyan, bèk meunan. Betul, dalam betul, ilmu betul, tauhid. Ya, ka beutôi nyan. Ka lheueh peugah badi lé Prabowo, seluruh aparatur sipil harus hanjeuet Wahabi dan harus Ahli Sunnah wal Jamaah mazhab Syafi'i peugah. Nyo, alhamdulillah nyoe na meunan. Mai lé ka terapkan begoh na reubeuh. Cuma keu Prabowo hai meunoe, karena tanyoe nyang peubuet hinoe. Tanyoe keuh yang mengambil andil, ata nyan. Walid, Walid, na teuingat droe Walid, nyoe kan ata nyan cit ka teujadi ka awai phon Walid. Eunteuk tabahai likot Walid ata nyan dua teuh. Na teuingat neuh Walid ata inoe Brian, ata bak meuseujid Abu, watèe droe geuduek, na teuingat neuh. Nyan teunang mantong droe eunteuk tabahai. Kan payah plueng. Ya, jadi lôn peugah bacut teuk, boleh tak? Maka jih kekhawatiran ulôn kesempatan. Tenang, Walid. Talawan, talawan, Walid. Dum droe gubernur mantong payah plueng buet kamoe. Na kalon? Na kalon kan? Watèe saat geucok meuseujid gubernur nyan. Keu watèe saat geucok meuseujid gubernur nyan, buet droe keu gubernur meulet kamoe. Belek. Bèk lé mengarah that, Kompas. Bèk lé mengarah that, kan? Jadi, oleh, maka jih kan setiap kesempatan yang agak serius yang membahas tentang pendidikan, membahas tentang sistem, maka jih lôn sering lôn culok-culok, culok-culok sebagai contoh, persoalan bandum kandidat, bandua kandidat dan juga penonton menginginkan Aceh nyoe berislam, melaksanakan syariat Islam. Pakon, dalam penangkan para panelis debat hana nyang dari Teungku Dayah. Ini arah jih teumatu keunan, Walid. Jadi, kiban cara takeuneuk pelaku Islam di Aceh, sementara ureueng nyang mengerti bak Islam hantom mempertanyakan pada kandidat. Sementara kandidat bicara tentang Islam. Ureueng nyang mengerti tentang Islam hana mempertanyakan, hana mempertajam, hana memperdalam. Sehingga cara Islam yang dibicarakan, ya, cara Islam meunan lah, Walid, yang pertama. Yang kedua, menyangkut dengan guru-guru agama di rumoh sikula dan juga menyangkut aneuk-aneuk didik geutanyoe. Bèk lé dari fakultas, kon makna bèk lé, tapi peue cit nyang memang beutôi-beutôi nyang background jih dayah, nyang murni agama jih Ahlussunnah wal Jamaah Syafi'iyah. Meunyoe kon lagèe nyan, nyang. Jadi, nyoe sengaja tasarankan hal lagèe nyan, nyoe langkah-langkah itu, langkah-langkah. Jadi, meunyoe frontal, frontal langsung tatembak, memang agak bahaya untuk keadaan di Aceh nyoe, Walid. Karena dia terlalu fanatik. Pokok jih lagèe Teungku Andi peugah, apabila peureulèe tamuprang, harôh tamuprang. Keu meunan, Walid? Lôn kalon visi misi bandua tidak mengarah kepada hal demikian. Ilôn hawa memang ulôn neuk deungoe dari 01 atau dari 02 berbicara masalah ini. Harus spesifik, hana nyang menonjol, hanya umum, umum, mandua umum. Hanya selebrasi-selebrasi yang ibarat lebih mengarah kepada mita masa, nah. Bukan kepada substantif. Apa yang dibutuhkan oleh masyarakat Aceh. Ha, meunan. Jadi, lebih kepada seremonial. Oh, tadeungoe visi misi jih lebih ke arah seremonial. Ya, membangun raga tidak membangun jiwa. Ya, kan? Membangun raga tidak membangun jiwa. Padahai nyang paling penting uroe nyoe ka lheueh pernah tabahas nyang ka likot. Uroe nyoe kiban cara ureueng beuramé u meuseujid, kiban cara beuramé u dayah, kiban sistem pendidikan yang mesti berlaku. Kan pernah tabahas mengenai nyan, ata nyan. Kiban cara aneuk miet di tingkat SD, SMP, SMA nyan harus mengenal fardhu ain. Fardhu ain nyang bagaimana? Nyang lhèe bunoe tapeugah. Nyan ban. Jadi hana nyang spesifik meusaboh. Pi lôn hawa keuneuk meurumpok ngon Mualem atau hawa keuneuk meurumpok ngon Om Bus nyan, nyan keuneuk peugah haba ata nyan. Nyan ban. Hawa memang keuneuk peugah ata nyan, beujipeugah ata nyan. Beujeuet keu janji jih. Beuspesifik jih. Beuspesifik ata nyan. Nyoe umum sabe. Syariat Islam akan tabangun. Kiban syariat Islam nyang beukiban. Nyan. Harusnya peue payah tademo ilèe barô iteubiet ata nyan. Ya, habéh biaya-biaya, teutap tinggai buet-buet, tajak keudéh u Banda Aceh, hanya masalah tongkat. Ha? Kan palak ata nyan. Nyan artinya tidak faham mengenai agama. Hanya masalah tongkat. Nyan ban. Jadi uroe nyoe teutangieng hanya membangun fisik, hanya membangun casing. Kon nyan nyang geumau lé ulama uroe nyoe, pakon geutreun para ulama, kon nyan nyang geumau. Membangun jiwa-jiwa aneuk bansa nyoe pakriban. Harus ahli sunnah wal jamaah, yaitu iktikadnya ahli Asy'ariyah wal Maturidiyah, dan faham daripada fiqahnya, yaitu Imam Syafi'i, hanjeuet mazhab nyang peuet, koma mazhab nyang peuet hanjeuet. Ilmu tasawuf Imam Ghazali, Syekh Junaid Al-Baghdadi, nyan beumeunan watèe geupeugah haba. Nyan ban. Tapi nyan han jiteubiet meusaboh pih. Han jiteubiet daripada visi misi bandua ata nyan. Lagèe droe peugah Teungku, nyan nyang peureulèe that utama that ikeue lé beurangkasoe nyang meunang, nyan inan meunyoe bak lôn, peue lagèe droe peugah. Soe nyang meunang nyan lé peukong, asai ka kong nyan baru jeuet tajalankan. Nyoe meunyoe hana dipeugah sapeue lé awaknyan antara dua boh pasangan nyan, kiban cara teungoh teuh nyang dimeujanji awaknyan watèe saat dimeujanji, tapi beutôi-beutôi ipeubuet, alèh adat tanyoe rakyat pih jeuet tatuntot teungoh keu meunan. Walid, nyoe peue lé menyangkut dengan politik, politik dalam berapa hari ini atau dengan politik Pantai Barat lé? Alah, Ayah Surya, Padum uroe nyoe lah, Ayah Surya, meusti menurut takalon lah, hana meu'oh-o'oh lé watèe takalon. Paléng antara 01, 02, menurut Wahabi. Ya, tapi peue keuh dengan politik dalam berapa hari ini, peue keuh dengan politik Pantai Barat? Bandua nyoe, ya. Bandua nyoe. Bak gampông Wahabi Walid. Nyoe baru muho Teungku Pon. Maka jih ulama-ulama watèe tusop nyan galak. Hai, meunyoe bak gampông leungkap mah, paham Syiah hana, paham Wahabi na, leubeh na. Ya. Watèe tusop geugalak meuseu keuneuk calon droe kan, berarti arah jih keunan memang nyan baru muho, lé uroe nyoe lé baru muho ya. Watèe droeneuh peugah jeuet, berarti nyang geucegah lé ureueng nyan bèk, ya, tujuan jih bèk runtoh geutanyoe. Ya, kamoe ho lôn nyan berarti. Ya. Maka jih pernah lôn peugah ayah kan, ketika meuteue ditanyong di ureueng, walaupun ureueng beungèh keu lôn, ditanyong kiban pendapat droe menyangkut ulama terjun dalam politik. Meunyoe lôn kalon uroe nyoe, nyoe untuk Aceh kapasitas uroe nyoe, ulama wajib keu politik. Tetap wajib bagi tahu, wajib yang punya kapasitas, tapi kon tapeuwajib bandum, yang punya kapasitas ka wajib keu politik. Nyoe hana keu politik nyoe keulok. Ureueng batée nyoe kan tabicara boleh tati kalian no kiban sudut pandang jih kah. Meuseu uroe nyoe berbicara, tabicarakan tentang politik mantong. Sampai lôn na nyang kutelepon ureueng-ureueng nyang memang teuga that komentar nyoe, lôn turi ureueng nyan, lôn telepon, "Bang," kupeugah. Atau Teungku gurée kupeugah, lôn droe ku secara pribadi muphom masalah politik dan siap lôn bertengkar pemikiran berkenaan dengan politik dengan siapapun, jangankan ngon droeneuh kupeugah lôn. Kon dam deh neuseumeubeuet mantong, hana hak droeneuh neujak protes lôn untuk politik, karena lôn lam ulée ku kutuoh pakriban kondisi Aceh uroe nyoe. Dunia pendidikan lôn tuoh, dunia pendidikan umum, pendidikan dayah, si memang droe ku lam dayah dan pimpinan dayah ka. Pendidikan umum lôn tuoh, maka lôn mulai pelan-pelan, walaupun na kadang-kadang Ureuëng peserta inoe soe-soe sebagai contoh Amphon Cut nyoe tapeucarông, hana masalah sigoe-goe geupeugah keu ubak keuboh. Tapi lôn peugah na hal nyang sangat substantif terkait dengan politik uroe nyoe. Dan lôn hantom pernah masa lôn desak gurée-gurée laén untuk gak peugah bah politik. Meunyoe memang ureuëng nyan paham, pasti akan geupeugah. Di teungoh-teungoh keuadaan nyoe kan peunoh deungon resiko. Teungku Andi mesti geupeugah bah politik peunoh deungon resiko. Sikam dan Teungku Andi. Ya, ya, kan? Nyoe. Ha, man lôn ka beradaptasi meunyoe berkenaan dengan politik, nyoe hana ibi peugah hawa droe keu bak kupeugah. Ha, kan? Nyoe. Ka meunan? Ya, hawa droe keu bak kupeugah. Jadi, pakon karena na sesuatu masalah. Masalah bak geutanyoe uroe nyoe. Ha, bahkan meunyoe memang taneuk peugah seubeuna jih beureutoh, malam nyoe beureutoh. Yakin keu lôn beudôh ureuëng dua ribée meunyoe peureulée taneuk peugah deh. Nyoe rat nyoe pih peugah empat, oh, bék roh ulama rat peugah. Nyang keu nyan, beutôi nyan bèk lé-lé. Meusti peugah uroe nyoe ulama bék meupolitik, bék roh ulama lam peugöt nanggroe ngon soe sik neupeugöt nanggroe. Tapeugöt nanggroe nyoe keu nanggroe kafé. Keu nyoe, nyoe mudeng kadang rat nyoe, rat nyoe ureuëng panco ulama teungoh kuku. Kompas, Kompas. Kompas, tajam, tajam. Mana peutajam je, pem daleh lôn tu, pem daleh lôn je. Lôn kan keunaran lôn peugah. Persoalan nyoe. Kan? Persoalan 01, 02, kan? Kan? Oh, 01, 02, bukan kosong serba, ya. Nah, masalah uroe nyoe di Aceh nyang cukup luar biasa. Ya, kan? Nah. Ka ke, lôn peugah Teungku Andi nyang ka beutôi. Ka meunan lé? Lanjut, Teungku Andi, lanjut tu. Ya, jadi meunoe tatanggapi hal nyoe, harus deungon bijak, jeuet tajam-tajam ilée, karena nyoe mandum saudara geutanyoe nyoe, bansa Aceh, bansa meutuwah. Ha, nyang perlu tasikapi bersama dalam mengambil alih tampuk pimpinan nyoe. Ada perlu nyang geutanyoe ingatkan uroe nyoe, bahaya laten uroe nyoe. Nyoe nyang perlu taingatkan uroe nyoe. Nyan ban, untuk menjaga generasi-generasi geutanyoe. Lé geutanyoe nyang laén boleh gagal, tetapi agama hanjeuet gagal. Karena nyoe masalah han merdeka hinoe di donya nyoe, bu merdeka di akhirat. Nyan meunan. Ya, jadi seunambong perjuangan, hakikat seunambong perjuangan nyang keu nyoe, beumerdeka, han merdeka di donya, merdeka di akhirat. Nyan meunan. Karena meunyoe hana merdeka lam donya, ka keuh lagée nyoe geutanyoe. Tapi meunyoe hana merdeka di akhirat, leumpah bahaya. Kon nyoe nyang geutakuti lé ulama-ulama geutanyoe. Ya, nyan haba Ayah Sop sabe nyang geupeugah. Allah yarham Ayah Sop sabe nyang geupeugah. Meunyoe hana merdeka hinoe hana that bahaya, kon han ingin teuh, seb ingin teuh, tapi nyang leubeh bahaya bideh han merdeka teuh. Nyan. Nyan watée geupeugah lôn na aneuëk ku mantong ubeut-ubeut nyan, nyan haba Ayah Sop. Soe jaga aneuëk lôn nyoe? Nyoe tanyoe mandum na aneuëk teuh, soe jaga aneuëk tanyoe nyan? Meunyoe dalam lingkungan yang memang tidak meyakinkan, betapa bahayanya uroe nyoe. Nyan, uroe nyoe generasi geutanyoe 80% hanjeuet ibeuet, hanjeuet fardhu ain. Ho taba tanyan. Mandum tanyoe teuingat bahasa Ayah Sop nyan, lôn na aneuëk ku, geuneuk peugah tanyoe na aneuëk teuh mandum. Nyan. Bupanya beuluwah kubu geuh Ayah Sop nyan. Nyan sampoe abéh umu geuh nyang geupeujuang keu Aceh nyoe. Kiban cara aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe beufaham fardhu ain. Nyan. Nyoe Ayah Sop. Lôn tuan pernah menjabat BMU di bawah Ayah Sop watée nyan selama 2 tahun. Sering that-that geupeugah masalah nyan. Sering that-that. Sampoe gobnyan geujak seumeubeuet warong-warong kupi, geujak seumeubeuet, geujak peurunoe aneuëk bansa. Geujak peurunoe aneuëk bansa. Pajan an ureuëng peurunoe iéleumé nyoe warong kupi? Hana, tapi nyan ban sayang geuh keu umat. Nyan Allah yarham Ayah Sop, Ayah Sop. Troh warong kupi. Nyang geupeugah TOT nyan, training kader dakwah nyan, rata gampông. Geuéh Ayah Sop lam moto. Nyan ban geupike keu aneuëk bansa. Jadi uroe nyoe keukhawatiran ulama geutanyoe mandum, manakala tidak tersampaikan iéleumé fardhu ain nyoe keupada seuluruh aneuëk bansa. Nyan kiban cara. Kiban iéleumé fardhu ain nyoe, iéleumé ahli sunnah wal jamaah lagée tapeugah bunoe. Ya, sampoe na ide ayah watée nyan pakiban cara mendayahkan gampông. Nah, nyan na ide keuh. Nyoe uroe nyoe soe peugah ata nyan lom. Nyan, maka beudôh hai bansa lôn nyang visioner-visioner peugah haba uroe nyoe masalah ata nyan. Tanyoe hana masalah soe nyang duek-duek di sinan. Tapi konsep nyoe harôh iba. Nyan ban, nyan ban ka ikhlas tapeugah haba. Jadi uroe nyoe kon masalah dang 01 02 kon. Nyan ban. Mungkin nyang Pak Walid cit pernah geuduek menjadi ketua BNU, lôn teupeue cit. Puta sering bahasa nyang geusampaikan. Nyan cit. Ilôn baroesa lôn ék keu dewan hawa keuneuk peugah nyan cit. Nyan bah. Beutôi, beutôi, Andi, nyang lagèe droen peugah meurasuk that. Almarhum ayah kan andai geukheun lagèe nyan kan, soe jaga aneuk lôn nyan. Meunyo takira meunyo aneuk nyan, aneuk nyan cit kaseb ilôn mé. Aneuk-aneuk tanyoe nyoe jih nyang tinggai nyoe, nyoe keuh nyang sayang that. Ikan nyan cit ka aneuk droe jih ka lheueh peubeuet jameun kon. Maka jih kan geuingat that keu aneuk rakyat nyoe, kiban keu ukeue. Maka jih ka awai geuteupeue na, meuteumé lagèe-lagèe Abu Tumin almarhum awai, cit ka awai geulôh keu ukeue kiban. Inoe ka karab meuri neu bacut-bacut nyang lagèe geupeugah nyan. Tapi bèk sampai teujadi nyang na-na muphom mantong ileumèe agama, nyang teutap-teutap ulama, beuceurahkanlah keu aneuk bansa ureueng nyoe. Bèk sampai teujeureumus nah u dalam nyan teungoh buet peumimpin-peumimpin nyang hana jitu'oh-tu'oh. Maka jih haruslah awak droen nyang na bot-bot harus neusampaikan bak peumimpin nyang sampaikan bak rakyat teungoh. Ya. Sayang that aneuk bansa teungoh, meunyo ka laloe. Lanjut. Sambung, Gopon. Wah, alhamdulillah. Pernah sambung, baru peugah, aneuk peugah bingung. Untuk lagèe nyoe Teungku tadi bacut, meunyo Walid, Teungku Pop, meunyo untuk agama, apapun pahitnya, hana peue takot tanyoe keu manusia nyoe, hana nyang kekal manusia nyoe. Nyan meunyo bak lôn, ureueng bagi lôn nyang hana utong-utong. Tapi jalankan yang kebenaran itu walaupun pahit, hana peue yo, tetap lawan jih tanyoe. Nyan, sabab tanyoe kon udeb i donya mantong, trok akhirat teungoh peureulèe that ata i donya inoe peue nyang tapeubuet. Gèt tapeubuet, gèt tapuwoe keudeh, keupeue mantong takot manusia trok deh. Ka geulantak treuk, pakon hana kapeugah bak aneuk bansa, pakon han kapeurunoe awak droe keuh na ileumèe nyang na kateupeue, pakon han kapeugah bak aneuk bansa watèe saat awak droe keuh na udeb ubé umu ideh mantong. Awak droe teungoh keunong cit ideh panggilan. Ya, meunan mak lôn. Meunyo biet han peureumeun keu aneuk bansa nyang gèt-gèt ukeue nyang jroh. Ya, meunan. Kupon. Kupon. Peugah piti saboh dan dia. Peuduek yuk kan, 10 minit tapeuduek ya. Bang Wandi je. Program nyoe, program nyoe. Ada yang Pak Iksan program nyan. Ya. Ilôn malam, Walid, ilôn malam nyoe baru meuho cerita nyan. Watèe neubahai antara droe ngon Kupon nyan baru meuho. Nyan, patut keuh ulama nyoe geugleng gaki untuk nyan, nyan ka meuho lôn watèe. Nyan, cuma keuh arah lam peuduek uroe nyoe keuh kan. Ya. Bagi apa roh ya, Surya? Watèe saat geujelaskan lé Teungku Edion, Kupon, Walid kan meurasuk laju, meusti meuho nah Walid, Ayah Surya, maka jih geujalankan lé droe keuh almarhum nah Ayah Surya meunan keuh lôn paham lagèe droe cit Ayah Surya. Tapi inoe takot teubentur. Oleh rencana droe peugah piti atau nyan takot teubentur. Arah jih ka jeulaih, arah jih ka jeulaih. Tapi na peureulèe gurèe-gurèe nyoe hai geupike sang bak nyan. Nyan baru meuho lôn. Ya, keu nama ureueng nyan nyang ka mengerti nyan harus geubahas keu nyoe Ayah Surya. Hai, bèk ureueng nyoe cit lé, bèk malam. Harus geubahas nyan Ayah Surya untuk menyelamatkan aneuk bangsa teungoh Ayah Surya. Sabab ureueng nyan teungoh nyang peutanggong jawaban bak ureueng nyang ka teupeue nyan nyang hana geupeugah. Nyan meunan Ayah Surya. Tu ureueng nyan ka teupeue. Apabila hana geupeugah bak aneuk bangsa, ureueng nyan keunong teguran cit teungoh. Beutôi, beutôi. Kan nyoe teungoh suasana politik. Cuma terancam. Terancam. Beutôi kaya gurèe-gurèe nyang peugah, beutôi terancam. Nah. Teungoh suasana politik. Nyang keu Ayah Surya, watèe saat ka terancam nyan tanyoe, apa yue, wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Hana peue yue tanyoe teulaén aleueng neugoe. Hana peue tatakot keu manusia nyoe untuk teunama keubeunaran untuk tapeugah keu aneuk bangsa keu. Ya, yang pertama, Bang Kupas, kan? Iban ayah mantong iban. Lheueh-lheueh wirid tabaca nyan ayatnya wa qul ja dan doa, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Kiban arti jih, ya Allah, meunyoe nyata beutôi neubi beu-ék kamoe ikot. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Meunyoe nyata salah neubi, ya Allah, beu-ék kamoe peujiôh. Nyan ban. Nyan ulama-ulama geutanyoe kok sering geubaca doa-doa nyan. Nyan beudeuh bak mata geutanyoe nyang beutôi ngon nyang salah. Di antara nyang beutôi dan nyang salah tapeugah nyang keu ata nyan bunoe. Nyang geukhawatirkan lé ulama-ulama geutanyoe nyang keu ata nyan. Tiep malam geupeugah ata nyan, tiep gampông geupeudong dayah, nyang keu peue tujuan, nyang keu nyan. Nyan. Jadi meunyoe geuseumeubeuet hidayah keudroe ka seb, meunyoe geuseumeubeuet keudroe hidayah, nyang ka seb. Ya, keupeue rata gampông geujak keunoe geutreun keudeh geutreun geupeugöt rumoh keunoe geupeugöt rumoh keudeh. Nyan meunyoe abu tanyoe di Paya Pasi inoe rata gampông geupeugöt, nyang keu nyan khawatir geuh that-that. Khawatir geuh aneuk cucoe geuh, aneuk bangsa geuh. Nyan ban perjuangan ulama geutanyoe. Ya, jadi ada segelintir orang melihat nyan bahwa nyoe ulama ka politik, ka ulama donya, ya Allah. Beujiôh prasangka ata nyan, beujiôh. Beujiôh prasangka ata nyan, ka politik, ka donya, ka macam-macam tu. Oh, kru seumangat. Nyan. Hana geupiôh ulama nyan uroe malam bak geujak. Bak geupeugah haba, geupeutrang bak geutanyoe mandum. Nyan ban. Iban ku, Mister? Ya, assalamualaikum. Selamat malam mandum, rakan-rakan, teungku-teungku, gurèe-gurèe, Walid. Waalaikumsalam. Jadi, ya, silakan. Jih, meunyoe pendapat lôn meunoe jih. Ulama tidak dilarang untuk berpolitik. Namun, meunyoe tingkat skala nasional, agama tidak boleh dipolitisasi. Tapi di Aceh diberikan hak istimewa, diperbolehkan. Namun, meunyoe tapeugah lagi tentang lagi, kiban tentang pemilihan wali kota, baik wali kota maupun gubernur, lalu kita bawa taba politisasi agama keunan, seakan-akan dua kandidat nyan ada yang berbeda agama, meunan dari lôn Teungku. Padahai dua-dua nyan Islam. Jadi, masalah nyan Teungku, masalah agama, MR baju, dua-dua MR, beragama, meunoe baju MR. Ya. Maksud jih ureueng nyoe nyang geuh ureueng nyoe bahaskan kon masalah saboh kandidat, dua boh kandidat nyan, nyang masalah jih untuk peuseulamatkan aneuk bangsa, peumeunang nyoe, peumeunang jih, kon masalah antara piléh si A, piléh si B, nyang meunan maksud ureueng nyoe, antara nyang teuh nyang meunang teuh, nyang terbaik untuk penyelamatkan aneuk bangsa nyang ureueng nyoe keuneuk peugah, kon masalah piléh sa dua, nyang meunan Teungku, bèk salah paham kan? Ya, nah kan meunoe pun nyang maksud lôn peugah meunoe, dalam perdebatan kemarin kan, na membawa isu agama, kedua belah pihak pun na, mungkin karena di Aceh diperbolehkan kan. Namun di daerah-daerah lain kan hana diperbolehkan kan. Karena di daerah lain, kemungkinan penduduk jih kon mayoritas, bahkan kon 99 persen Muslim kan. Alian kon wilayah syariat, berbeda dengan di Aceh. Cuma berbalik pada diri sendiri geutanyoe. Meunyoe takedepankan isu-isu agama, seakan-akan geutanyoe na perbedaan dalam agama. Tapi meunyoe takedepankan etika dan moral, siapa pun yang kalah, mari kita sama-sama untuk memperbaiki negeri. Keumeunangan. Jadi, meuseu Oh, rot blah 02 le ulama. Meunyoe meunang 01, rangkullah ulama-ulama untuk membangun bangsa. Oh, rot blah 02 le ulama, kebetulan lagi talu meunang 01, meunang 01, rangkul ulama-ulama untuk membangun bangsa supaya bangsa lebih baik ke depan. Nyan pendapat lôn. Jadi, bèk tape, maksud jih, ulama diperbolehkan untuk berpolitik nah. Jadi, ajaklah ulama supaya ke depan lebih baik, ya meunan nah. Namun, bèk tapolitisasi agama. Tanyoe setuju bahwa tidak mempolitisasi agama, tapi politik tanpa agama itu terlalu berbahaya. Nyan, tanyoe setuju bahwa tidak boleh mempolitisasi agama. Tapi, politik tanpa agama nyan beutatupeue beusangat berbahaya. Nah, nyan garis besar. Mungkin di politik tanpa agama, mesti tanpa agama, sedangkan meunyoe tapuwoe bak Undang-Undang Dasar, setiap warga negara dia kan lagi kembali harus beragama kah? Kan nyan, dalam berpolitik itu, kan yang berpolitik kan ureueng-ureueng gitu, yang berpolitik kan manusia. Mengenai mempolitisasi agama. Kiban ku, Mister? Meunoe, maksud jih yang berpolitik nyoe kan manusia. Manusia istilahnya yang berdasarkan kan, nah, ureueng Indonesia. Ureueng Indonesia masih diwajibkan dalam kolom KTP untuk menulis agama. Jadi, meunyoe tapeugah lagi berpolitik hana agama, hana mungkin cit, karena ureueng Indonesia beragama, ka meunan? Ka beutôi. Nyoe nyang tanyoe sepakati bunoe, bahwa jangan mempolitisi agama, mempolitisasi agama. Ya. Tetapi bahwa dalam berpolitik tidak beragama, tidak menganut tata cara agama, nyan betapa bahaya tanyan. Kan hana mungkin dalam berpolitik tidak menganut tata cara beragama, hana mungkin. Karena orang-orang yang hidup di Indonesia wajib hukumnya beragama. Kan masalah ureueng jih, tata cara berpolitik. Nyang keuh, beutôi. Maksud tata caranya kan dikembalikan kepada ureueng yang menjalankan. Bacut Teungku Andi, bacut Teungku Andi, bacut na. Cuma nyang tapeugah meunoe awai, nyang abang Mister nyoe peugah, hana itamong lom keunan. Nyang ata ureueng droeneuh peugah ngon Teungku Pon Walid sensitif lom, dalam lom, lôn kudoe. Cuma nyang peutamong abang Mister nyoe hana trok keunan lom ya. Ya. Lôn kudoe. Ya. Cuma lôn peugah lhèe nyoe sensitif that ya. Lôn kudoe arah jih. Ya, itu malam nyoe lôn kudoe ya. Ya. Lanjut, lanjut lain. Ya. Cuma kan kebebasan di Aceh nyan keu nyan, maksud jih na kemajuan di Aceh dalam berpolitik, boleh lah nyan mempolitisasi agama di Aceh. Karena di Aceh kan mayoritas sebab satu agama. Meunyoe di luwa Aceh kan dilarang kan, dalam aturan PKPU ka dilarang. Ayah izin tabi pemahaman bacut lah. Bacut kepada Mister, lôn yakin Bang Mister nyoe, meunyoe beuna tandai jih geudeungoe bacut mantong, insya Allah muphom lah. Meunoe Bang Mister lah. Ya. Tenang ya, hana terbuka telanjang, insya Allah. Meunoe Bang Mister lah. Nyoe peureulèe tapeugöt kajian nyang beutôi-beutôi mendalam. Peureulèe tapeugöt analisa nyang beutôi-beutôi dari lubuk hati nyang dalam persoalan politik di Aceh. Sebagaimana geutanyoe Aceh kan, diteupeu bahwa Aceh nyoe tanoh nyang beucat Islam. Nah, dan juga geutanyoe menganut sistem demokrasi, tagabung Indonesia kan, dalam hal pemilih pemimpin. Nah, jadi dalam hal soe mantong nyang menjadi pemimpin, nyoe ban bandum golongan, ban bandum unsur sangat-sangat ingin mendekati penguasa, keupeue nyoe? Adalah demi kepentingan masing-masing. Adakala demi kepentingan kelompok, adakala demi kepentingan aliran, adakala demi kepentingan pembangunan, segala macam. Sehingga terbuka peluang, apa nama kan, bina unsur untuk mendekati pemerintah. Sehingga apabila pemerintah, kekuasaan bisa ditundukkan, bisa dikendalikan, nyang keunoe nyang harus menjadi perhatian, nyang perlu menjadi perhatian, kalau persoalan miseue bah pembangunan carut-marut, nyan hana that masalah lah. Mantong bisa kita perbaiki. Kalau persoalan dayah-dayah, bangunan dayah, bangunan masjid, secara bangunan mantong brok di Aceh, ataupun ketimpangan-ketimpangan antar daerah, mantong bisalah dimaklumi. Juga persoalan ekonomi. Tapi na hal persoalan nyang cukup mendasar nyang peureulée taperhitungkan. Jadi, 'oh takalon, hal nyang mendasar nyoe agak sulit untuk tabuka di publik. Dan hal nyang mendasar nyoe hanya kalangan-kalangan terbatas yang mampu memahami. Maka jih, kalangan terbatas khusus jih persoalan-persoalan agama, persoalan-persoalan etika, persoalan-persoalan akidah yang sangat mendasar, yang penting perlu tajaga agar Aceh nyoe beutôi-beutôi murni, beutôi-beutôi murni dalam persoalan hukum fikah yang tajalankan dan peuteubiet di Aceh nyoe beusesuai lagée pemahaman mazhab Asy-Syafi'i, ya. Supaya keupeue Aceh nyoe bék meuadok, bék meuadok ladôm peugah, peugah teuntang dakwah masalah mazhab Hambali, ladôm peugah Maliki, sehingga kon agak meuadok di masyarakat geutanyoe. Jadi masyarakat geutanyoe, jangankan untuk tersampaikan mazhab yang lain, ata Syafi'i sendiri hana mampu dikuasai. Meunan cit dalam persoalan tauhid dan juga meunan cit dalam persoalan tasawuf. Nah, jadi kekhawatiran nyoe keuh ketika ulama geuterjun nyoe harus bisa tabri pemahaman untuk dapat dimaklumi. Malah nyoe lôn peugah, meunyoe takalon kondisi Aceh uroe nyoe, ulama-ulama yang punya kapasitas untuk berpolitik wajib tamong dalam politik. Pakon? Karena hal-hal yang hana tainginkan, 'oh takalon, hanya satu-satunya yang jeuet taantisipasi agar bék terlalu meuluwah, bék meutamah reuloh, yaitu melalui jalan kekuasaan. Meunyoe tanyoe di luwa kekuasaan, kadang-kadang bisa itamong gob. Tanyoe padahai mau nyan lagée jih, tapi tanyoe hana toe dalam kekuasaan, itamong ureuëng laén, sehingga terjadilah kiban lagée heuet gob. Nyoe ketika ka terjadi lagée heuet gob nyoe, nyoe untuk tabendung ka agak susah, karena igob kekuasaan lam jaroe, sementara tanyoe hana kekuasaan. Ya, cuman hal yang cukup mendasar nyoe mungkin ya kalangan-kalangan terbatas lah yang bisa memahami, ya. Meunyoe untuk tabuka di publik nyoe mantong peureulée jiôh that peureulée tapertimbangkan kembali efek mafasid dan masaleh jih. Meunan Bang Mister Les sebagai gambaran. Jeuet Teungku Saiful, meunyoe nyan keinginan hana masalah. Cuma beuneuteupeu akan perbedaan itu adalah rahmat, ya kan? Sebab Tuhan pun na geupeugah, "Meunyoe ingin keuneuk ciptakan manusia sama mandum, tidak kuciptakan manusia berbangsa-bangsa, melainkan supaya kenal satu sama lain." Nyoe Tuhan geuinginkan keuneuk peugah ju saboh meunan. Meunan dah pikir berarti perbedaan itu adalah rahmat. Ji bék tacok lagi saboh kibarat pemikiran-pemikiran yang kiban-kiban bék menguntungkan diri sendiri, geutanyoe si. Jadi sesama perbedaan itu adalah rahmat, meunan kira-kira. Jadi bék hék-hék ulée tapikir nah. Hana, nyoe lôn klarifikasi cut, maksud nyangkut perbedaan itu rahmat. Perbedaan rahmat mungkin adalah dalam persoalan fikih ibadat lagi. Dan muamalat, kan nyan perbedaan rahmat. Tapi kalau memang pada hal yang prinsipil, perbedaan nyan kon rahmat. Ya, memang nyoe harus jelas jih. Mirah, mirah, putih, putih, hitam, hitam, putih, putih nyoe harus jelas kalau na persoalan yang cukup prinsipil. Tapi persoalan kunut, persoalan ini, nyan perbedaan fikih biasanya. Nyan hana masalah, nyan nyoe lah perbedaan itu rahmat. Dan kembali jih rujukan jih Quran hadis dan juga fas'alu ahla dzikri kah. Tapi meunyoe persoalan yang cukup mendasar tentang fikah, tentang tasawuf, tentang tauhid, nyoe kon rahmat nyoe, nyoe memang itam-itam putih-putih. Man cara tatempuh yang itam beujeuet keu putih nyoe kiban cara? Nyoe keunoe pelan-pelan. Ataupun harus berhati-hati, meunan lah. Kiban sepakat Teungku Andi? Cocok nyang lagée nyan. Nyoe lagée nyan. Ya. Jadi selama itu dalam koridor ahli sunnah wal jamaah, dalam mazhab Imam Syafi'i, dalam Asy'ari wal Maturidi, dan dalam Syekh Junaid Al-Baghdadi dan Imam Ghazali, ndak masalah meunyoe hinan, mantong hinan berputar jih. Tapi di lingke daripada nyan, nyan yang mengkhawatirkan ulama-ulama geutanyoe. Nyan yang mesti ada kanun, ada peraturan yang jelas, ada keberpihakan daripada penguasa. Itu yang ingin taneuk bangun Aceh nyoe di ateueh basic, pondasi yang kuat. Ya, meunyoe hana tabangun di ateueh pondasi yang kuat, taatô uroe nyoe, sehingga cemprang-cempreng ukeue teuk. Ha, maka enteuk yang mengklaim ini yang betul, itu yang betul. Karena pakon? Maka ini mesti geutanyoe sepakati bersama tanyoe. Dan mesti diundangkan, diamandemen. Ya, dan mesti didukung oleh kekuatan yang penuh. Nyoe yang mesti geutanyoe perjuangkan dan tanyoe suarakan. Siapapun yang memimpin, siapapun. Ya, meunan. Ya, silakan lanjut yang lain-lain. Kadang na hal yang ingin disampaikan. Lanjut, Pak Husni. Ini pembahasan tengah malam, Walid. Ha, lanjut, Walid. Beres, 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 beres. Salam, Walid. Bang Husni, salam. Göt, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Salam. Jadi, lôn Walid dan saudara yang lain, meunyoe pertanyaan jih, apakah sudah saatnya para ulama atau pemangku agama masuk ke dalam kancah politik praktis? Jawaban lôn kon lé jeuet, seharusnya. Dengan kondisi saat jinoe, meunyoe awai, oke, rekomendasi ulama didengar oleh pemangku kepentingan atau pemerintah di sana. Tapi saat nyoe, kon lé jeuet tamong, lôn leubeh tajam, harus masuk. Karena pakon, tanyoe sudah terdegradasi ke masalah moral dan akidah. Sehingga fatwa-fatwa yang menjadi rekomendasi, uroe nyoe hanya sebentuk rekomendasi yang tidak dipatuhi oleh pemangku kepentingan di Aceh. Artinya pemerintah, baik itu di legislatif ataupun eksekutif. Jadi hanya geujok rekomendasi, yang namanya rekomendasi bisa juga dipatuhi dan tidak. Tapi meunyoe hana geutamong lam sistem politik praktis, yang sama dengan terabaikan pada akhirnya. Yang dihadapkan uroe nyoe lagée nyan. Jadi, meunyoe ulama hanya sebagai bayang-bayang di likot, hana berjalan nyoe. Moral ka krisis moral. Meunyoe barokon taeu tanyoe di luar Aceh yang terjadi. Tapi uroe nyoe, nyan terjadi. Kebetulan lôn Walid uroe nyoe saat nyoe ban lôn woe dua boh pelecehan seksual deungon tangani. Dan di bawah umur. Nyoe kan saboh masalah. Jadi ulama harus terdepan hari ini. Walaupun lagée Teungku Mister peugah, jangan juga agama dipolitisasi, tapi harus diterjemahkan ilée. Menjadi Aceh mungkin jauh dari terpolitisasi daripada agama tersebut, karena memang umumnya kita beragama Islam. Oleh nyan, yang non-Islam hari ini tidak ada sebuah pengakuan yang hidup di daerah Islam, awaknyoe dikomplain bahwa hidup di dalam syariat Islam, awaknyoe tidak nyaman. Semua malah awaknyoe nyaman dikomplain.